Thank you for calling One Step Solution, Nawala Road, Nawala. Trusted partner for more than 20 years in the fields of accounting services and software implementation. Our sole purpose is to guide you to the right direction. QuickBooks, finance and user-friendly accounting software for your diverse business needs. Outsourced accounting services provide you with expert accountants and consultants. Odoo, all-in-one ERP level business management software for comprehensive business requirements. For further details, go to our website www.onestep.lk. අද කාලේ බිස්නස් එකට නැතුවම බැරි බිස්නස් රින්ගින් ටෝන් එකක් ඔයාගේ ෆෝන් එකටත් හදාගන්න. වසර 10කට වැඩි සේවා පළපුරුද්දක් තියෙන ලංකාවේ වැඩිම රින්ගින් ටෝන් ප්‍රමාණයක් නිර්මාණය කරපු ඉන්ට්‍රෝ 3 එකට ඔයාගේ රින්ගින් ටෝන් එකත් හදන්න බාර දෙන්න. දැන්ම කතා කරන්න 0117 255 557ට හෝ 073 645 510ට.